mani be kubul mani tabuk belai ke kiri masih ja tamani bagai henmalai tipra hastewa phek jangnai mani jamani dalai ke akarja oma hakeno sunamura PS bai khopja ta bodong kamini khorogwai tipra sa sikla ke phek mani bai tubui jai dongbro kami aktani lukurok bai Manjakgwi sunamura PS rohor jaka ya golok ke phek mani bania khai tongnani nukungo thangui sogoi ke sunamura ni naimuthangrok tabuk lukurok ke phek mani jamana kasuna bagai khorang ti salaja tamo saka khananya ji sinima kulibo Drag halanya nogo phailajak drag halmuna oro phailajak Talas siapa aja? Utri mari. Oktoba kam gatseng tabung matro 100 taka rang bai na sentang mani mano Swift car, Alto 800 car, Pulsar bike khungnei tai scooty khungnei te abono karibo iPhone te bo kebang ma 25 ta gift seng mani mano o gift rok manna musung tabung na seng call khlai jo tolaw number rijak number